Ok, dovremmo essere, penso, online Gena Sister, Twisted Dream Continuiamo Ansel e Gretel Penso che sia l'ultimo schema del primo capitolo Adesso ovviamente, eccolo qua Ansel più Gretel Non so perché, solo 25, sarà qualcosa Ah, sott'acqua Gena può trattenere il fiato all'infinito Ottimo, ottimo perché non lo sapevo Che cavolo succede? Ma che... Ma che cavolo, ma cos'è questa roba qua? Ma devo andare via di qua? Ah, ok, adesso ho capito Aspetta un attimo Ah, sì, ma ho capito Un attimo, eh Ah, ok Ok, eh Buh È tipo un mega mostro Ma come cavolo faccio a evitarlo? Ok, spara È impossibile da evitare Papam, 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 papam Non so, è tipo c***o, eh Ok, no Devo stare attento A ste c***o Ti è, ti ho preso, ti è Non mi ha fatto più o meno niente È morto? È morto? Che miseria Adesso? Ullalala Eeeh Vale, è un po' dura, eh Ok, è andato via Devo solo Ah, così, così Di qua Di qua Ok Ah, ho tipo tre vite Mi ha preso Perché ero Stupido via Perché mi ha ammazzato A tre Ok Ok, ti ho saltato Però, eh Non sbucare da destra Porca miseria Ok, l'ho preso Sì Mora, morge Vattene, vattene Il paese Io ho premuto Sotto Y Dai Ok Ok, no Ok Perfetto Ok, ok Lui adesso arriva da qua Dai, di nuovo Porto Stavo guardando La Ok Ok Oh, proprio, eh Ah, non ti ho sparato Sì Ok Adesso tu No Che cavolo però, eh Però Ok Ok Preso in piena Metto qua Ok Qua Ah, mi sono Ammazzato Da solo Non ho capito Come mai Devo stare attento A quel po' di affare Lì Allora Mi ammazzato L'ho scoperto Che schifo Ecco perché Tante volte Capivo perché morivo Ti stai su Allora Mi ha preso Mi ha preso Mi ha preso Ti è Vai di a destra Stupido Cretino Di affare Ui Dai Ok L'ho preso Dai Qua mi prende Qua Mi prende La No Un Due Un Due Un Due Un Due La Ok Preso Ok Scendo adesso Ok Questo pezzo Lo so fare Ok Lo preso Ecco Basta Mi sono stufato Veramente Comincia a darmi Aspetta Facciamo questo Cominciamo un altro capitolo Poi Boss finali Spero che Il Dovreud Hola 145 Proviamoci La Chi sei Ok Ok Vai su Salva Che cavolo Qua si Spacca Spacca Qua si Spacca Che Sono delle Sono delle Vediamo Eccolo Eccolo così Eccolo Te pareva Ah Devo Muto Tutto lì Uh Così Così Dai Salvati Prego Che vado giù Aiuto Quello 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 lì Ah Non salta il pesce qua Ottimo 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 Che cavolo Che cavolo Ci Teschi Qua Non sto Capitando Niente Che cavolo Succede Eh Ti pareva Ma Uh La navetta Ah E' Parire Buongiorno Dai Qua un casino Allora Questo Lo saltiamo Andiamo Tutto Di qua Qua Disattiviamo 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 Qua Disattiviamo Salta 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 No Vai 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 Cori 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 Che idiota Però Prego Che casino Che è successo qua? Che è successo qua? boom salta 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 finito sei ho preso delle però mi piace facciamo che il prossimo e poi basta due di due neta no bello 2 schermo 2 quando sblocchi la modalità riducibile per tutti i livelli otterrà il nuovo sfondo nel menù non mi interessa le gemme giganti ma c'è ame tanto vedo che capi che allora poi me lo spieghi però perché certi gradini sono vera che succede e come cavolo ho fatto non lo so ma deve farmi un giro di qua questo nessuna parte ma si è però è fatto tuo deve solo devi andare piano piano e vedi se vai piano vai piano salva ok qua dovremmo fare qualcosa oh io qua che cavolo è qua ah bisogna attivare sta roba ma che cavolo bisogna però no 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 maria capola salta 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 salva non posso andare su come non posso ah ecco oh ma tanto non muoio se vado tu andiamo qua prendiamo questi prendiamo questi prendiamo questi guarda qua adesso no però eh però ok do cavolo ah di là a destra va bene andare su questo cerchio più esterno perché poi scappo di qua a destra che non ci andrò mai ah no devo tornare a destra aspetta eh che cavolo è successo forse devo cadere no cadere e dove devo andare no ok sopra devo andare no da una parte io sotto devo qua e di nuovo cado perché sta qua perché queste cavolo forse devo andare qui la perché e vola ma no ok tutta qua dove cavolo devo andare ho finito lui mi dice però mi dice forse ah ecco adesso sulla che complicato che cavolo è successo aspetta aspetta ho capito che roba un attimino che arrivo ok ah si ok si ma una freccia a mettere ragazzi eh no la sotto uh ti punto qua guarda guarda di non finisce più guarda che roba indondi chi è quello ah è però un attimino uh ok prese di affari qua lo so uh che bello ponte ponte di tutto di più guarda qua ho anche salvato ecco come un idiota no perché non so schiacciare a la la perché però aspetta eh se io questo qua non posso colpirlo oh premi sta cavolo di a ce l'ho fatta lo so come ce l'ho fatta da stupido ma ce l'ho fatta no allora provo con l'epsilon piano piano ok piano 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 ok no qua vado alla vecchia maniera veramente dai io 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 non ho parole ok ok y ma vai però io corro di qua non mi interessa guardalo dovevo saltare sopra quegli affari la io faccio tutto con y non mi interessa tanto ci arrivo oh ah si scusi la ok devo andare vado di là un attimo però eh ok ah e dopo a da qua che cosa c'è sta qua che figa bulla succede qua mò terra devo andare su di là niente da fare Ok Y Fammi saltare di più Ok Così Fammi saltare Oh Salta Salta Non ho fatto niente io Però E qua Ah ok Benissimo Proseguo le cose qua Mi è schiacciato Y Ma qua dietro No Ok c'è una frega Un salvataggio Ce l'abbiamo fatta Ah ok Basta così Sei odiosa Però mo c'è Fare qua Perché Uh Uh Travolo funziona sta roba No però eh Che casino La È impossibile Fermano Sì Non si fermano Boo Scendi Vai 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 qua Ahia Vato Torna di là Ferma Fermala Ah ma tanto Aspetta eh E adesso questa qua Torniamo Andare in avanti Ottimo È intuibile Uh Come cavolo Ah devo schiacciare No tu Allora vai avanti E poi Torniamo indietro Adesso Torni avanti Io salto Finché cado Come un No tu Avanti Torna indietro Torna avanti Torna Ok Non vuoi fare niente Devo solo stare Premere Sì Sì Adesso Faccio così Così Ahia Che porca Miseria Devo cadere Torna qua Taxi Taxi Please Ok Apriamo Apriamo E poi Scendo di qua Ottimo Adesso morirò Votato Salvato Vaffan Chiapola Calma Così Cavolo Scendi Sali Non muoio Vero No Non mi interessa No no Ok Scendo Ma che cavolo fa Ma perché è tornato di là No Di nuovo Maledetto Guarda Perché ho premuto X Oh Oh Così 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 Perfetto Stiamo giù Giù di qua Ma sto pezzo qua E Cosa fare Ah Torna su Lui Ma No Eh dai Oh No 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 Il casino Questo pezzo Scendi Ok Lui sta Ok Chi mi ha preso Bene Bene Oh E come faccio Di nuovo Vai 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 La così Giù di Ok Ok Se vado sopra Non posso Però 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 Aspetta Eccolo Io salto Adesso Che mi fa Che vogliono Per rivolare Salto Salto La nel tappeto Eccolo qua Eccolo Lì Che c'è Casi fatta Eh no Ok Vai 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 Trottola Vai giù Finua La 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 Odioso Odioso E odioso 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 Pezzo di Figurina Che sei altro Guarda qua Ma prendo anche questi Oh Non posso saltare qua sopra Ulla Oh Molto schifoso Eccolo Non sbagliare Ho salvato Madonna Che fatica Dai Finiamo Sto Scatole Piene Perché Adesso andrà Giù Vedrei Strano Però Ok No Qua Non Tanto Fa tutto Lui Non mi interessa Ok Fermo Tu Fermo Lui Buonanotte Oh Arriva Però Tanto Mi bevo Ci voleva Uno è andato Perché lo salto Quello Perché Perché Dai Ok È facile Ok L'ultimo Faccio così A donna cannone No L'ultimo L'ultimo Il record Di uno schema Emo tre volte Il video Prima di questo Dai Ah Potevo andare Nonché Potevo andare Dai Vai su Vai di là Ok Ma perché Ma perché Ma perché Parlo In schifo Dai Viene di qua Ok Ora Lo trasformo in questi uccelli Forse è più facile Prenderli Lui Il rimbalzo Comunque Vi ringrazio Tutti Guardando È un record Fermo Dai Però Eccolo lì Che muore Eccolo lì Che muore Che muore Se la Poi a farlo Cavolo di schema Oh Ok Quando va indietro Ok Ho scoperto Il trucco L'ho fatto Ok Perché non mi fido Cado L'ho finito L'ho finito Alla fa A volte sono morto 32 Nello stesso Va bene Ultimo Ok Perfetto Questo bel video Del cavolo Ci fa Con questo schema Anche qua Se mi vede O farò Qui O Gears O Battle Chi lo sa Bene Ragazzi Molto bello Ma Buona Serata Buona No Segui Perzuali Perfetto Perfetto